Dyngjur eða dyngja er ein tegund af eldfjalli sem að gýs yfirleitt löngum gosum með þunnfljótandi hrauni. Þetta eru gos sem taka langan tíma, jafnvel hundruðir ára, en það minnsta kosti ára tugi og þetta myndar svona aflíðandi fjall, jafnvel bara svona. Og það gígur hérna uppi og það geta alveg verið hlé í þessum gosum en þetta eru svona átaka lítil gos sem taka hins vegar mjög langan tíma. Þessa tegund eldstöðar aðalega að finna á Íslandi og Hawaii. Það eru margar dyngjur á Íslandi. Skjaldbreið við Þingvelli ein svona svo þekktari. Trölladyngja fyrir norðan, það önnur trölladyngja út á Reykjanesi líka. Þannig að þetta nokkuð algengt í okkur en við höfum ekki haft dyngjugos á Íslandi í dálti langan tíma. En það spurning hvort að þessir atburðir sem að hafa verið að gerast og byrjuðu árið 2020 með eldgosi 2021 segir á eldgosi á Reykjanesi hvort að það upphafið að einhverjum svipuðum atburðum eigum við eftir að sjá. Og það tíminn verður að leiða það í ljós.